Bocah udah tahun baru aja. Banyak banget orang masuk lagi ah. Assalamualaikum. Alhamdulillah masih pada melek. Saya kirain mainnya di daerah Kapuk bawa kasur semua, ini gak ada. Apa kabar Bu, Pak? Sehat? Iya, kalau sakit mah diimpus ya. Alhamdulillah ketemu sama warga Kapuk. Udah kenal belum Pak sama saya? Belum? Nggak pernah nonton TV berarti. Kenalin Pak, nama saya Raffi Ahmad. Bocah kagak ikhlas amat dong. Nama saya Raffi Ahmad Pak. Iya udah saya ganti dan nama saya kalau nggak pada rela Mak. Kalau di sono Raffi Ahmad, kalau di sini nama saya beda Pak. Kebenaran saya keturunan Ningrat. Iya, emak saya tukang nasi kuning, bapak saya tukang bakso urat. Jadi saya tukang gemblong. Nama saya canggih Bu, hebat, beda sama orang-orang. Nama saya Raden Mas Karyo Dikromo Nang Ninong Tak. Hebat kan? Ada gak di sini? Ada gak? Siapa dong nama lu? Nama lu siapa? Hah, nama lu siapa? Hah? Daki. Emaknya mana sih namanya Daki, Bu? Hah? Jaki. Wah, wow. Saya jadi pembantu Bu di rumahnya Bapak TB. Kenal sama Bapak TB? Yang perutnya gede kayak beduk musola. Saya kerja sama Bapak TB, dia juragan saya orang kaya Bu. Wah, saking kayanya rumahnya beda sama orang-orang. Orang-orang mah ada jendela, ada pintu, ini mah di tembok semua. Masuknya lewat mana ya? Asal masuk bongkar genteng, asal masuk bongkar genteng, jadi beli genteng mulu Bu. Aduh, kerja cuma sendiri, iseng banget. Majikan lagi tidur, mana saya menyanyi. Ah, boleh nggak Pak? Kagak. Boleh ngapa? Boleh ya? Boleh ya, boleh ya? Boleh ya? Pulang, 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 pulang. Orang mau nyanyi pelit banget. Bentaran dong, bentaran ya. Bentaran apa? Gue pulang ah. Orang mau nyanyi kagak boleh. Bang, saya mau menyanyi Bang. Iya. Ya Mbak, saya minta pilih. Ini bocah ngapa pada teraweh di sini sih? Puasa belum juga. Aku mau menyanyi, aku mau menyanyi. Masa tampilan udah kayak Cowboy Junior begini nggak boleh? Kau bidadari. Bang, pilih aja Bang. Asik. Pilih aja. Oh, ya. Pilih aja si buat aye yang mana boleh aja. Ada geledeknya, biarin perawan atau jande, yang kurus boleh aja, yang gemuk, yang tinggi biarin, asal aja enggak betinggi. Sayang aye, sayang enya babe, buruannya lekas sandang lamarin. Enak jadi penganten. Duduk berdua di dalam taman, masuk angin, ada yang ngerokin. Lanjut, Bang. Hihi. Daripada kerja mulu, kita hiburan sekali-kali, coy. Buruannya lekasan dong, lamarin, bawain tandanya. Aye takut, aye selempang, kelamaannya disamber orang. Lu bukan dia bilang mana lempangan dia bisa muternya. Babu yang bertingkah lu doang lo. Orang lagi kerja. Kerja apaan lo? Lah, tanya apa tuh? Lu nyanyi. Dia ngapain? Belago lo, Kamdi, lu sadar bentuk. Lu bersyukur dah kerja di rumah gue. Gue kan tahu lahir lu. Ngapa? Lu kan lahir di keroke pocer. Buset. Laga-lagaan lo. Emang saya handphone. Nyanyi, nyanyi mau ngapain nyanyi? Maaf, Pak, maaf. Kalau lu mau jadi artis kagak enak. Lah. Misalnya, hadirin yang berbahagia, Iya. kita tampilkan Inul Daratista, Wih. Rhoma Irama. Wih. Coba lo. Ini lah. Hadirin, inilah Kandi. Oh, kalau kayak obeng. Panjang. Lu juga kalau umpamanya rekaman, Iya. foto lu nggak ada. Lah, emang apa? Lah, muka lu serem. Kayak meja daging. Bisa aja Bapak. Udah kalau lo sini, udah jangan banyak lagu, jangan mau jadi artis lo. Emang apa sih, Udah Pak? besok ikut gua lu syuting iklan. Waduh, hebat nih. Iklan lem tikus. Terus saya jadi pakai apa? Lah nih adegannya begini. Nih ya adegannya. Nih lemnya ditempelin. Lem. Ya kan? Oke. Lalu nih duduk di sini. Iya. Nah, flat. Iya. Lo ngomong dah. Apa? Saya aja nempel apalagi tikus. Buset. Buset, buset. Bapak mah jangan suka begitu, Pak. Mentang-mentang Bapak orang kaya. Gue emang orang kaya. Saya juga tahu kan Bapak mah kaya juga jagain lilin tiap malam. Lu gue ngepet emang. Enak aja lo. Lah, emang Bapak nggak ngepet? Lu kalau ngomong suka bener lo. Lah, orang mah suka salah, Pak. Sini. Kalau gua dulu emang orang susah. Iya. Gua kalau keliling kampung nih ya, apalagi kampung begini muka orang kayak gua jalan. Ah. Oma darling, oma darling, oma darling, sekarang, sekarang oma darling. Ngapet. Kenapa kayak permaisuri parung lo? Gua nih lagi mengisahkan masa sulit gua dulu. Masa sulit Bapak dulu? Iya. Jalan keliling kampung. Jalan keliling kampung. Nyanyi. Nyanyi. Bagaimana? Oma darling, oma darling, oma darling, sekarang, sekarang. Bapak nggak apa, Pak? Lo mau gue sekelan? Gua nih lagi ngisahin masa lalu Iya. gue dulu, gua Bapak tuh orang susah. Bapak kan dulu orang susah. Iya. Nyanyi keliling kampung. Orang kampung. Bagaimana lagunya? Oma darling, oma darling, oma darling, sekarang, sekarang. Apa sih, Pak? Nah, lu gua lagi cerita masa lalu gue. Nah, saya lagi dengerin. Lu Lagu dengerin Bapak apa? enak banget. Ini gua kalau masuk kampung nih ada Iya. orang kaya, ada maling, Orang ada kaya. apa tuh? Ya namanya gua orang miskin. Orang miskin, kan? Takut dihina, gua nghibur Iya. diri. Bagaimana? Oma darling, oma darling, oma darling, sekarang. Kenapa kayak burung iprit? Enak juga Bapak lagunya, Pak. Tahu Bapak bisa nyanyi mengikut saya, Pak. Oh, nggak, oh, ya, rekaman. Dagang somai. Setan. Nah, enak itu. Di sini. Gua orang kaya gak sembarangan. Iya. Dulu waktu gue punya anak namanya TB. Ya Allah, tuh anak nggak tahu kemana sekarang. Lah, emang apa? Ah, udah misah gue sama dia. Emaknya kemana? Emaknya lu taunya. Ngapa? Namanya Ponting. Emaknya? Iya. Jadi sekarang Bapak nggak punya bini? Bang, ah, ya jangan ngomong-ngomong, gue lagi nyari di sini. Nah, kalau beneran, Pak, kalau Bapak nggak punya bini. Ini. Ngomong-ngomong sama saya, Ya, Pak. Saya banyak kenalan, Pak. Iya. Kalau Bapak mau, Mak, saya kenalin sama anak rambutan, mau? Waduh. Ya ilah, udah lama belum nikah. Saya mah kesian sama Bapak. Iya, ini Bapak kan majikan saya baik banget. Ini namanya lu namanya pembantu yang ngertiin Nah, majikan. iya, anak rambutan Bapak mau? Mau gua. Besok, Pak, saya kawinin sama anak rambutan. Iya, mau. Iya, tenang Eh, yuk. gua temuin dah sekarang. Temuin. Atur waktunya, ntar gue siapin dananya. Ya sekarang mah nggak ada, Pak. Ya buru-buru, besok apa yang ngomong telepon dulu sama emak bapaknya. Yang Bapak mau sama anak rambutan? Lah mau pisan, dia udah lama ini. Sama anak rambutan? Mau. Ih, saya mah nggak mau, Pak. Eh, kok nggak mau? Apa sih, Pak? Lu serius nih, gua udah lama nih sendiri. Iya, sama anak rambutan. Mau pisan gua. Bapak mau? Ya Allah, lu bilangan bapak emaknya. Bapak. Berapa diminta lu telepon gua transfer. Lah, anak rambutan mah nggak punya emak, nggak punya bapak. Lah, lahir dari mana dia? Lah, anak rambutan. Anak rambutan ini Jakarta Timur. Anak rambutan yang pentil segini nih. Lah, ajar lo. Mau kagak? Kalau mau besok saya kawinin, saya cangkok. Lu gila gua kawin sama tumbuh-tumbuhan. Emang gua mamalia? Kalau Bapak kagak mau sama tetangga saya dah, Pak. Nah, gitu dong. Iya, sebelah rumah. Bener, bener ini. Wow, umurnya 17 tahun. Baru lulus SMA. Eh, itu ada undang-undangan nggak ya? Wah, udah 17 tahun. Udah, boleh, Pak. Udah, iya. Mau Mau pisan dah. kebenaran, Pak, kalau Bapak mau. Iya. Kemarin baru nikah hari. Innalillahi. Innalillahi. Mau, kalau mau saya bilangin emaknya. Emaknya gimana, anak udah modar. Ya kali Bapak mau, saya Jangan dikali di ember lu ngomong. Kali-kali. Bapak mau marah. Eh, kamu di sini. Apa? Gaji lu berapa sebulan? Gaji saya kan, saya kerja udah 20 tahun, Bapak. Umur lu berapa? Umur saya baru 15 tahun. Goblok lu. Yang 5 tahun lu kerja sama siapa? Saya juga bingung. Gaji saya 700 sama Bapak. 700. Iya, dikit banget, orang kayak pelit. Wow. Ada polisi. Wah, Pak, Aduh. Pak. Sini, Pak. Eh, apa? Ada musuh, Pak. Ini, Bapak. Pindah, Pak, pindah. Pindah. Musuhnya di situ, Pak. Di mana? Eh, di mana? Nih, sini. Nih, Pak. Lah, ibu-ibu netein itu. Eh, Musuh. itu. Eh, itu. Musuh, Pak. Iya. Emang Bapak punya musuh? Lah, gua mah musuh banyak. Namanya orang kaya. Masa Allah, Pak, itu. Bapak ngapain ngikutin saya? Lah, lu kemari. Ah. Lah, Bapak ngikut-ngikut aja. Lah, lu sini gua ngomong sama lo. Lu pembantu, lu mesti tahu. Kalau gua bangun tidur biasanya di atas meja ada apaan? Oh, kalau Bapak bangun tidur biasanya Iya. di meja itu ada kucing. Goblok. Lah, emang ada apa? Orang kaya bangun tidur mesti sarapan, masa mau makan kucing? Oh iya, udah saya siapin di atas meja di dalam gelas saya aduk putih-putih Susu. air beras. Ya Allah, ya Robi. Salah lagi. Bukannya salah. Yang penting putih, Pak. Lu hibur gue kayak namanya gue sendiri. Gue kalau inget bini gue, bini yang dulu saya cakep, Bu. Namanya trompet gila. Ini gue lagi kenang bini gue. Iya, Bapak kan lagi mengenang. Bini gue Enting Sukesi. Enting Sukesi. Binti Suneo yang namanya 2,4, duduknya paling belakang, hobinya makan somai. Bapak jadi sedih. Bini gue. Trompet gila. Lu orang majikan gue lagi sedih. Lu kenapa pakai bebek rawa? Hadap kanan, hadap kiri, hormat, naik. Assalamualaikum, Papi. Waalaikumsalam, jamblang. Eh, kok ini kan anak bapak? Lah, Kalau anaknya jamblang, bapaknya apaan? Nangka busuk. Diam, kecapi. Masa anak botol gini dibilang jamblang? Oh, bukan anaknya botoh. Kalau lu mau masuk, assalam salam dulu. Kan Baru. tadi udah. Apaan lo salam belum, Jan? Iya. Ya! Go! Gila lah! Go! Go! Hormat! Go! Setan satu grup ngerjain gue. Gue lagi ngomong mana gue nih? Eh, lu diam-diam kalau majikan gua lagi ngomong. Diam. Gak sopan ya, Pak? Gak sopan. Iya. Iya. Eh, iya. Pak, Pak, busuk, Pak, busuk, Pak. Garap! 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 Awas, Pak. Aduh. Razia, razia, razia. Emang gue banci? Oh, Bapak mah bukan banci, Pak. Eh, gua namanya orang kaya, banci manti. Oh, berarti bukan. Bukan. Enak aja pakai belang-belang banci. Nah, itu. Eh, gue bilangin nih. Kita emang orang Betawi. Iya. Orang Betawi mah nggak ada yang banci. Betul. Jadi apa ya? Orang Betawi itu orang yang religi. Masa? Kalau laki-laki meninggal, biar kaya miskin dapat gelar almarhum. Almarhum. Itu laki. Laki. Perempuan kaya miskin, Terus? pinter bodoh meninggal almarhumah. Almarhumah. Lah, kalau banci meninggal aluminium. Udah kayak panci, Pak. Soalnya papi aku itu temennya banci semua. Eh, gila loh. Jadi aluminium semua. Makanya kalau banci itu, Bu, nular, Bu. Eh, teman saya satu komplek melekong semua begini. Cicak, Bu, cicak. Coba bayangin, Bu, kalau zaman perang kesian. Kalau tentara kan enak megang pistol. Polisi, banci coba. Gimana, Pak? Jangan bergerak. Iya ya, Pak. Lah, coba. Kalau polisi gimana? Wah. Jangan bergerak. Tentara. Kalau banci? Ah, jangan bergerak. Kalau polisi gimana? Jangan bergerak. Kalau tentara? Kalau banci? Nah, jangan bergerak. Kalau banci gimana? Ntar gue pecat lama-lama lu, gue juragan lu nih. Iya. Kamu tidak boleh sembarangan sama papi aku. Oh, Non ini papinya. Iya. Ganteng kan? Ya ampun, Non, saya kalau ngeliat Non marsep banget. Nah, kalau ibarat mobil Non mobil sedan terbaru 2014. Iya, kalau saya Ini mobil sampah. Bau dong. Gak boleh gitu. Dia yang ngelahirin saya. Ibarat buah-buahan. Dia ngelahirin. Lu ngomong apaan? Dia ngelahirin. Salah ya? Lu ngelahirin gue. Lu kira gue banci? Saya marsep banget. Kalau ibarat Balikin dong. Eh, ibarat rumah mak Non itu tipenya tipe 21 Oh, minimalis. kayak yang di sana Iya, ya, perumahan perumahan 400 mahal ini, dah. 400 nih. Nah, kalau ini Kalau ini rumah duka. Fluid dong. Umpama buah-buahan. Buah-buahan, Pak. Ananda apel. Iya. Anggur. Ini pasti Kesemek busuk. Lah, pahit amat. Lah, lu lagi menjuragan suka begitu. Nih gue bilangin, lu kan perempuan. Iya. Perempuan gue resep pakaiannya begini. Kenapa emang? Lah, Aduh. kotak kali matanya, kotak. Kotak. Papi ada rampok. Ada gembel ya, ada gembel. Ada rampok. Buset. Oh, bego lu. Eh, kita dapat ini. Ini apaan, Pak? Dapat berkat. Tamu sembarangan aja, ini kan majikan saya masih digitu-gituin. Ada apa nih? Eh, topik. Kurang asem lu. Kurang tinggi lu. Gua naik. Lah, Tadi lu bilang kurang tinggi. Lu kenapa datang nggak ngucapin salam main mare-mare aja lo? Buatan siapa nih? Ini buatan Cina. Lu Buatan tanya aja di Cina. supermarket. Banyak produk-produk Cina. Iya, itu mah produknya. Apaan yang lu tanya? Maksud gua apa yang gua bawa? Ini kos kaki gembel. Bang, Ih. Bang. Ini Lu ada mah, apa? Ini ada- kalau bertamu kasih ke tetangga tuh yang sopan. Betul. Kalau ngasih hadiah sama tetangga emang diperintahin, tapi jangan pakai baju-baju sepatu bekas begini lu bawa. Tetamu juga yang sopan bagaimana yang datang ke rumahnya? Lu ngomong nggak bisa diem tangan lu begini. Lah, emang turunan golek. Lu ngomong apa yang bersihin bas lu begini? Lu Aduh, lu, begini PA. Lah, laki lu aja berantem pakai hae hae aja. Lu berantem lah, berantem. Bini lu lagi, laki lu lagi berantem. Dia, eh, Gua marahnya sama siapa? Gua berantemnya sama siapa? Ya ampun. Pada gila semua, maaf ya, Pak. Kemari kita mau ribut, nggak perlu baik-baikan. Buset, arisan besok, ini urusan sampah dulu. Arisan besok. Orang susah, coba lu begini. Noh, robek. Orang mah. Orang kalau gembel jangan naik ke panggung. Maaf, gua Besok, biar kaya gua bukan menyombongkan diri. Ah, besok lo karena gua orang kaya, maaf ya. Gua maaf aja. Kau kalau makan siang di Singapura. Makan malam di Uzbekistan, ya kan? Iya. Sholat subuh di Ciseeng. Lah, itu jauh amat. Satu hari. Satu hari. Satu hari. Gua ke Berlin aja ke Berlin. Mau ke Berlin, Mau kentut, mau kentut, ke Soviet. Nih, gua bilangin, lu udah pernah ke Ancol belum? Kacol. Lu ke depan. Udah. Kasih. Neng, di dalam ada tiket masuk. Gratis tiket masuk 3 bulan ke depan buat lu. Iya, lu kan orang susah. Udah mah sembarangan orang susah lu. Emang buang sampah sembarangan? Bukan begitu, Pik. Gua kemari gua mau ngomel. Entar jangan ngomel lu, gua mau Nggak bisa. gua mau kasih hadiah. Enggak, gua nggak mau. Masuk ke Gua gak peduli hadiah dari lu. Lah, Yang gua mau tuntut, yang gua mau tuntut kesopan santun lu terhadap lingkungan. Kenapa lo? Kenapa? Lu sampah buatan siapa? Marah-marah tapi muka jangan dijelek-jelekin dong. Emang udah jelek sendiri muka gua. Gua apa? Lu marah mulu, adat dong lu gedein. Ini Jakarta, Jakarta Baru, nggak usah emosi begitu. Bukan gak pakai emosi. Ini bukan karena kalau lu juga gua gak bakal marah, gak bakal emosi. Kenapa? Kenapa masih kenapa aja lu? Gua kemana? Hah? Sampah. Nih, sampah buatan ulah lu mampir ke rumah gua. Bego lu, gigi gua kejedot. Lu orang kaya biar tahu aturan dong. Apa? Tahu kebersihan. Kebersihan apaan? Yang namanya sampah taruh dibuang di tempatnya. Oh, ew. Pak, Ah. Gua orang kaya. Gua mau makan, gua nyari duit sendiri, nggak ada yang bantuin, gua buang-buang kemana? Masih semeling lu rumah lu, gua buang sampah gue. Hah? Daripada gua buang pembantu gua ke rumah lu. Oh, lu kalau begitu sama juga menghina gua. Gua biar jelek, gua biar gua bodoh, gua punya harga diri. Harga diri lu apaan? Ini harga gua diri berapa duit kira-kira? 3,5 lo. Murah amat. Gua buset. Dah. Sekarang begini. Pak, mendingan daripada ribut di sini mendingan kita ke RT, Pak. Iya, gua nggak level bener ke Daripada RT dah. ngapa-ngapa. Oke. Ya. Jangan kata ke RT ke RW. Ke Bali gua ikut. Lah Mau ngapain? ngapain gua ngebiarin lo ke Bali? Kali ngajak gua. Gua gak. Mendingan kita ke RT Ini aja, urusan Pak. nggak selesai. Ayo. Kalau ke RT RW nggak, gua ke pengadilan nih. Gua merasa terhina sebagai Iya, orang benar, kaya. Pak. Gua tuti siapa? Enak. Ayo, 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 Pak. ayo. Mana? Kemana keluarnya? Kemana? Rasa. Iya, saya sekte sekretaris RT. Alhamdulillah gaji saya sebulan 4 juta. Udah naik kan, Pak Gubernur udah naikin. Sebulan 4 juta, cuman motor saya diambil. Ya namanya juga sekretaris, kita mah jadi RT kan pelayan masyarakat. Kalau masyarakat suka kan kita juga suka. Saya mah bersyukur tinggal di sini, orangnya juga sini mah baik-baik. Kalau habis ngasih tanda tangan, alhamdulillah 50.000. Satu orang 50.000 kali sejuta orang. Saya bisa mandirin mobil. Alhamdulillah. Iya, empol lagi, empol lagi. Iya, saya sebetulnya sekarang sekretaris. Awalnya saya jadi RW. Cuman banyak persaingan, saya gantiin temen. Saya sebetulnya udah bosen jadi RW, udah 30 kali kepilih. Yang milih saya semut, laler, rongo. Siapa yang mau milih saya? Ya sebetulnya pendidikan saya sih kagak rendah-rendah amat. Saya cuman ya nauin aja. Saya pendidikan saya dari SD, SMP, SMK, sampai S lilin, S bonbon, sampai S teler, saya mabok dah. Iya, alhamdulillah. Selamat datang buat Bapak Lurah yang punya Kapuk Muara. Pak Lurah mau ke atas panggung, Pak? Sini boleh nggak kenal lurahnya? Siapa tahu warga kita ada yang belum kenal lurah ya. Namanya Bapak Haji Tata. Bapak Haji Tahta ya? Betul. Iya, Pak Haji. Nggak apa-apa Pak Haji Tata ngasih spirit sambutan sedikit aja. Nggak usah lama-lama, 3 hari. Boleh, Pak Lurah? Apa terus aja? Terus aja. Ya udah, kalau saya udah izin terus aja, berarti ini nggak ada kata sambutan. Saya mewakili, mungkin Pak Lurah juga terima kasih kepada para penonton yang sangat ini membanjiri tempat Anda untuk menyaksikan Lenong Festival Keliling. Ya, salam terima kasih ya, Pak Lurah. Mohon maaf nih saya numpang ngawen. Ada Pak Camat? Wakil Camat? Alhamdulillah komplit. Saya meresep kalau nonton Lenong begini. Tujuannya Dinas Pariwisata kenapa diadain di sini? Supaya orang-orang sini tahu bahwa Lenong itu masih ada. Dan siapa tahu ada yang nanggap besok dari sini. Tadi di belakang panggung udah ada yang bisik-bisik sama saya. Bang Burhan, kalau sekarang malam main di sini, besok main ya deket perapatan sono lah, saya katanya. Malam minggu depan. Saya kira main Lenong, main becekan di sini. Ya tapi jujur aja kalau nggak ada bapak-bapak sama ibu-ibu yang nonton, ini acara nggak bakal sukses. Yang bikin sukses itu karena ada yang nonton. Coba kalau nggak ada yang nonton, saya ngomong sama tanah diri-diri. Bener nggak? Nah, tepuk tangan buat Anda semua yang udah mau nonton. Wow, lihat dari sini sampai sono banyak banget orang. Orang gratis. Tapi kalau nanggap mah yakin, mikir-mikir kali ya. Nggak apa-apa, justru ini sengaja ditampilin di sini. Di sini ada yang nonton, di sana juga banyak. No, alhamdulillah walaupun nyebrang kali, ya. Hati-hati nyemplung. Ada juga yang di sana, no. Tuh ada juga yang nonton, alhamdulillah. Jadi ini kebagian ya. Benar? Tadi Pak Lurah minta lagu sama saya. Stafnya ke belakang, Bang Burhan bawain lagu buat Pak Lurah. Lagunya apa? Zug zag zug zag zug, kereta berjalan. Lagi nyanyi gituan masih bisa kagak lihat ada tangki liwat. Ditabrak juga. Kagak jadi saya nyanyi. Saya ganti aja sama lagunya. Yang nyanyi bocah tadi di sana depan Indomaret lagi nyanyi sendirian. Lumpuhkanlah ingatanku, hapuskanlah tentang dia. Anak kecil 10 tahun minta lumpuin. Zaman udah edan, yang setruk aja bingung. Saya bilang, Neng, kalau nyanyi yang bener ngapa Neng, ngapa minta dilumpuhin? Lah, malu kan ngelahirin Pak Procot. Mana capek ngeden, nyampe hamil. Entar 10 tahun minta dilumpuhin. Jangan, Neng, nyanyi yang enak, nyanyi yang bagus, ya. Saya nyanyi Mayu Tinting. Di mana, di mana, di mana emang kita? Ya, ada yang nyaut di Jonggol. Iya, saya nyanyi satu lagu, saya persembahkan buat para pejabat tingkat Kota Jakarta Utara. Mudah-mudahan dengan hadirnya lenong ini kita bisa melestarikan budaya Betawi yang lebih baik lagi. Amin. Lagunya saya nyanyi karya cipta Bung Haji Rhoma yang berjudul sebuah lagu, yaitu hadirin. Ya. Maaf, saya biasa karakter di Islam KTP, jadi masih ngikut. Mudah-mudahan sebuah lagu ini akan membuat Anda terhibur. Yuk lagunya, ya. Coba lagunya Keramat di mana nadanya? Hai manusia. Sebentar musik saya kasih tahu buat para penonton. Alhamdulillah. Hai manusia. Sebentar pemusik saya kasih tahu penonton. Hai manusia. Buset, kalau kata bentar. Tahu lagu itu? Itu lagu diciptakan oleh Bung Haji Rhoma. Bagaimana kita mencintai orang tua kita, bagaimana kita menyayangi orang tua kita. Karena kau kita menyanyi. Lah, ngapa jadi sedih? Hah? Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Nenek, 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 nenek. Kok nenek nenek? Daripada suling kan, kalau itu rapnya bunyi suling. Kalau suling bunyinya titi titi. Kagak enak. Titi titi. Titi titi. Enak kan? Nenek nenek. Kan yang punya susu nenek nenek, kita mah enggak. Itu lagu, maaf ya, itu lagu sangat membuat kita harus menghormati orang tua. Bila kau sayang pada kasihmu, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Nenek nenek, nenek nenek lagi aja. Jadi Bung Haji Rhoma menciptakan lagu Subhanallah sangat amat membuat kita terharu betul. Sayangi ya, Tong, sayangi emak ya, Tong, ya. Lu ngantuk banget, mana paling depan, mana ngantuk. Sayangin emak, jangan pernah ngelawan kata orang tua. Ya, kadang-kadang disuruh Lena beli beras, Hei, mak, juru mulu. Nggak boleh. Jangankan membentak, harus dengan bahasa yang enak. Lena ke warung, iya, Mak. Fitri ke warung, iya, Mak. Lisa ke warung, iya, Mak. Duitnya mana? Ngutang dulu. Jadi jangan pernah ya, jangan pernah kita melawan sama ibu. Karena kata Rasulullah ketika sahabatnya bertanya, "Ya Rasul, siapa yang harus saya sayangi?" "Ibumu." Kemudian siapa lagi? "Ibumu." Lalu siapa lagi? "Ibumu." Setelah itu bapakmu. Maka ibu, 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 bapak. Ibunya tiga, bapaknya. Nah, makanya kalau orang perempuan ibunya tiga, bapaknya satu, jangan marah. Eh, salah ya. Gue bagaimana sih ya? Beneran ketika sahabat Nabi bertanya, "Ya Rasul, siapa yang harus saya sayangi?" "Ibumu." Kemudian siapa lagi? "Ibumu." Lalu ibumu. Ibu, ibu, ibu. Setelah itu bapakmu. Ibu tiga, bapak satu. Pantas saya sekarang banyak yang bininya tiga. Salah ngertiin kali itu dia ya. Yuk, jangan yang begitu itu, jangan salah itu mah. Itu masalah. Yang pasti itulah pesan Rasulullah. Ibumu, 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 baru bapakmu. Betul. Iya, mudah-mudahan saya pesan anak-anak sini nggak pada bandel, selalu sayang sama orang tuanya dan menjadi generasi penerus bangsa. Mudah-mudahan ada yang jadi camat, lurah, wali kota. Inilah generasi penerus yang kecil-kecil. Amin. Lanjutkan, saya nyanyi lagunya ganti. Jangan keramat. Keramatnya udah jadi masjid. Persetan dengan cinta. Oke, yang mau tepuk tangan silakan. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo coba musik. Dulu. Nggak kompak nih dia nih. Ah. Nah, sebentar, maaf. Dulu. Dulu tolong. Ah, elah dia ah. Kan malu gue nih, ada Pak Lurah no. Pak Lurah menyawer kan nggak jadi nih. Dulu. Head deh. Emang lagunya bagaimana sih? Dulu. Bodoh amat ah. Orang kata dulu pret, orang kata dulu pret. Oh, ada lanjutannya. Bagaimana? Oh, dia tahu. Oh, penggemar juga. Iya. Maaf, maaf, maaf. Ayo. Dulu aku. Terima kasih. Assalamualaikum. Salah mulu nyanyinya gimana sih yang enak? Hah? Maunya lagu apa yang sebelah sini? Coba saya tawarin lagu apa? Sakitnya di sini. Ya Neng emang apa sih Neng? Emang gak dikasih jajan sama mak? Pasar banget Pak Lurah. Sakitnya di sini, sakitnya. Saya tadi di sini nih. Orang disuntik sama dokter. Iya. Yuk lagunya coba dibawain lagunya. Iya. Terazana. Terima kasih Jakarta, apa kabar Surabaya, Malang, Jogja, apa kabar Bandung? Ya Burhan PA. Terazana. Alhamdulillah. Alhamdulillah hadirin. Orang Terajana dong tepuk tangan mulu. Gua aja lagi mikirin lagunya apaan lagi. Terajana tepuk, Terajana tepuk. Coba musik langsung. Pernah aku melihat musik di Taman Ria, iramanya Melayu, duhai asing sekali. Iramanya Melayu, duhai sedap sekali. Sulingnya suling bambu, gendangnya kulit lembu, undangan itu suara gendang, rasa ingin berdendang. Dangdut suara gendang, rasa ingin berdendang. Terazana, Terazana, ini lagunya, lagu ini ya. Ah, ah. Hai merdunya, hai merdunya, merdu suara, oh penyanyinya serasi indah gayanya. Karena asiknya lah. Datang orang budek nyeksa tadi. Di sini kalau mau olahraga leher bisa pada putus lehernya. Hah, sebel. Orang lagi enak-enak Terajana makin nongol lagi budak. Maaf Pak RT. Diri. Siapa yang nanya sama siapa? Maaf Pak RT, kalau saya nyanyi. Gue jalan masuk. Oh, dari Bintaro. Jalan baru. Gue liwat langsung aja tuh di apa namanya itu. Iya, saya nggak nanya itu. Saya cuman minta maaf, Pak RT, kalau saya nyanyi. Lihat ini kan Usah. Ada antena RCTI. Iya. Langsung aja. Iya, saya tapi kan nggak nanyain itu, mau RCTI, mau RCTI, bodo amat. Saya cuman bilang mohon maaf kalau saya nyanyi. Langsung gue bikin. Hah! Langsung pas itu ada pom bensin. Iya. Pom bensin. Iya, pom bensin. Gue lewatin lah, gue belok lagi kanan tuh. Iya. Gue langsung aja ketemu. Alhamdulillah ya. Hah? Wah, si budok ngapa jadi begini sih? Iya, Pak RT, namanya tadi udah jalan-jalan keliling-keliling, namanya cinta. Jujur mohon maaf, Pak RT Budek ini lagi kurang sehat. Cuman demi warga Penjaringan dia datang, jangan sampai malu-maluin Dinas Pariwisata dan Kebudayaan. Alhamdulillah, makanya dia mah sakitnya kenapa? Budek. Ini gua mau gua masuk aja boleh? Mau belah mana? Kagak ke sono sono, kagak nanya. Masih ke sono aja ya. Lu kagak percayaan sih orang lu. Saya kalau kagak nanya kagak percayaan. Iya, ini alhamdulillah kita udah ada di Kapuk Muara nih namanya nih, Kelurahan Kapuk Muara nih. Nah, Pak Lurahnya ada. Lah, sekarang mah bukan malam. Siapa yang ngomong Cengkareng? Apaan, semalam kita di Cengkareng. Nah, sekarang kita ada di Jakarta Utara, Kecamatan Penjaringan, tepatnya di Kelurahan Kapuk Muara ini. Gimana sih, salah-salah mulu sih. Lurah, mana lurahnya mana? No, kalau lu lagi nonton, lagi tawa bae dia mah. Ini bukan Kapuk Muara. Iya. Lah, apa tadi saya ngomongnya ini Kapuk Muara? Ini Cengkareng. Siapa yang ngomong Cengkareng sih, budak? Eh, ini mah urusannya urat pada sakit ini. Iya, mudah-mudahan aja. Ini namanya kita bisa menghibur warga sini. Alhamdulillah. Nih, lenong keliling namanya. An. Ah, festival lenong keliling. Kita alhamdulillah kita bisa hadir sini ya. Bisa menghibur orang kampung sini. Iya. Ngomong-ngomong, Pak RT udah ngopi? Belum. Oh, begitu datang gua naik aja ke panggung gitu. Ngopinya kalau saya bikinin, no, suruh panitia. Kopinya pahit, pakein kentut biar manis. Iya, biar kental. Pakein kentut kental. Sebel banget giliran kopi aja denger. Ngomong lain aja rumahnya budak. Pakein kopi kentut situ buat lu. Jadi sewot. Lu kagak ada musik, kagak ada apa, joget gila kali lu. Lah, ada Pak RT, tadi saya nyanyi enak banget. Terazana, Terazana. Iya, lagu Megijet. Kagak kenal lagu Megijet aja. Lagu Megijet. Lagu Rhoma Irama, Bang Bolot, Pak RT Budek. Megijet lu kagak tahu sih lu. Lah, kagak kenal lagu lu kalau gitu. Kalau Megijet mah lagunya yang saya tahu nih. Putus lagi cintaku, putus lagi jalinan kasih. Ini Mansur. Lagu Mansur itu. Heh, nyeksa amat nih aki-aki ya. Mansur mah Pak RT, lagunya banyak. Ada Kana dua-dua, ada Kana Kana. Muksin. Lagu Muksin. Bodoh amat ah. Ya, kagak kenal lu. Wih, wih. Muksin lagunya Maya. Maya, jangan kau tinggalkan diriku. LP. LP. Jauh amat. Bisa nyanyi doang gak kenal lu. Tahu siapa yang Dia bawa. mah enak budek doang. Kita mikirin lagunya. Dia kata, oh masalah, jadi Megijet apaan lagunya? LP, LP mah lagunya nih. Bunga mawar merah, satu tanda cinta. Ini Hamdan nih, Hamdan. Hamdan ACT. Pak Lurah, ada golok, saya bacok lehernya sini. Hindari tinggal minta rokok. Ya, Lagunya. Siapa yang minta rokok, Pak RT? Orang minta golok buat bacok leher. Ya, gini hari minta rokok segala. Lagu lu kayak tai lu. Ngomongnya RT jorok banget segala kayak tai. Lutak Kemarin banget. Mah kita main di Cengkareng, yang lemparin loko banyak banget. Ada yang dari sono, ada yang dari sono. Dia Itu enggak kemarin malam. Yang di Cengkareng. Kita kan main Cengkareng. Iya, apa? Ngelempar rokok banyak banget. Apaan barusan ngomongnya begitu? Susah ngomong sama dia memang. Iya, kalau kita pikir ya. Bikin apaan lu? Duduk. Diri capek, diseksa juga. Buset, dia ngomong gua bengong. Kalau lagu Hamdan ATT bukannya mawar merah. Duk. Tadi saya diri, dia duduk, saya diri. Nah begitu enak kalau kita duduk bareng-bareng tuh kayak orang sini tuh. Kapuk Muara mah duduk satu, duduk semua. Kentut, kentut satu, kentut satu. Tidak ilok amat kita ngebauin. Pak Lurah saking sayangnya sama warganya, baju dinasnya sampai dia belum buka, habis rapat sama Pak Wali Kota langsung dia kemari karena cinta sama warganya, makanya dia kemari. Lihat. Lurah itu kan lagi duduk. Iya. Itu barusan gua ketemu ngomong Pak Lurah. Tuh di tengah-tengah tuh. Iya tak. Lah, lihat dari sini. Uju buset orang kata iya loh. Pak Lurah. Iya, dia bilang Lu gak tahu lurah apa namanya? Nah, lu cuma nyebutin lurah doang. Pak Lurah. Lurah apa? Iya Pak Lurah ini Kapuk Muara. Iya, apa namanya lu gak kenal. Nah, Lu kenal ya lah? Gua juga kagak. Kali lu kenal. Gua katakan lu serius banget. Gua mah kenal gitu. Nah, Lot, Bapak bawain rokok, Lot. Hah? Alhamdulillah, wa syukurillah wa nikmatillah, kalau ada tambahin lah. Kan gue yang minta, Rot. Jangan suka ngerokok, ini dia mengandung nikotil. Rokok ngandung nikotil. Emang apa? Nikotin. Nikotin mah yang di itu, yang di tangan. Kutil. Kutil mah yang di hidung. Upil kalau. Hah? Upil. Lah, upil mah yang di ban. Pentil. Ngomong lagi gue bacok. Lah, pentil mah yang di selakangan. Ya si bolot ngomongnya najis ini. Yang di selangkangan apaan? Pano kali. Tuh nih, alhamdulillah nih. Ya. Kita kagak ngobrol bisa. Ini namanya kita ucapin alhamdulillah syukuri. Alhamdulillah Iya, namanya. supaya buset kagak kebagian pisan. Jisokam. Di Samsu Pak RT. Ada copet emang biasa maling di Islam KTP. Sampai ditanggung maling juga. Biasa itu nungguin dibuang. Makasih Pak Lurah udah memberikan simpatisannya kepada kita. Mudah-mudahan diberikan panjang umur, murah rezeki, menjalankan tugas dengan baik. Amanah ini amanah untuk masyarakat. Lu yang belah sono no lagi mikirin Lagi mikirin mau bagi. Hah? Bikin bagi rokok. Lagi mikirin gua pulang diomelin nggak mau sini. Jarang-jarang ya nonton lenong. Biasanya ada apa di sini? Lenong banyak, lenong banyak. Oh banyak ya Bang? Jakarta Barat banyak lenong. Alhamdulillah, mudah-mudahan lenong-lenong yang di Jakarta Barat bisa berkembang lebih baik dan bagus karena demi kesenian Betawi ya. Iya. Dan karena emang butuh, perlu pelestarian budaya seperti ini nih, perlu seperti ini, namanya penyegaran. Coba kalau di rumah nih mikirin utang, mikirin gas berapa duit, beras naik, BBM naik, ya bapaknya bocah naik. Gimana Gimana, Pak RT? Aja bapak-bapak, ibu-ibu di sini manggil bolot bang nggak bayar. Nggak bayar. Emang apa? Kalau manggil gua bayar, dari tadi gua banyak manggil gua nggak ada yang bayar atuh, Bang. Bolot. Bagi bolot. Iya. Nggak ada yang bayar. Ya kalau bayar mah Pak RT, bolot 10.000 lah, sejuta orang kaya dia. Dia mah paling enak jadi orang budeg. Mobilnya banyak, kontrakannya banyak, padahal budeg doang. Gua kalau nggak bodoh nggak dapet duit kan. Iya, tapinya ya. Dia memang kontraknya budeg. Coba dah kalau nggak ada bayarannya kagak budeg-budeg dia mah. Pak RT, ini kan kita namanya sebagai petugas. Apa sih lu manggil dulu? Namanya sebagai petugas saya, kita kan namanya sebagai ya. Han? Capek banget dah. Ah. Iya. Iya. Nah. Agak kebagian lagi aja. Nih. Lah ini enteng amat tadi berat. Ini usai kantong gua bolong aja jatuhan. Oh bukannya rokok dari bapak sono? Penonton. Oh bolong kantong gua ya? Bolong. Iya bolong bener. Ngomong dong kalau bolong, kirain rokok dari sono saya mau ambil aja. Rokok gua jatuh kali. Sahabat ngomong dia mah rokok jatuh, Emang dari penonton kita makasih banget ada simpatisan yang masih cinta budaya Betawi. Ini Ya enggak? alhamdulillah. Hah? Orang ngomong dengerin ngapa? Ngomongnya sih lu, pelan banget lu. Tadi ada ibu-ibu nanyain sama saya, lagi makan pecel ayam di sono no. Lu ketemu ibu-ibu? Iya, saya ketemu ibu-ibu. Lantas? Saya bilang, saya kan duduk tuh, dia lagi makan mie pecel ayam. Ibu-ibu lagi duduk. Saya duduk. Ibu-ibu lagi diri, saya mah lagi duduk, lagi mau makan pecel ayam. Ibu-ibu nanya saya, nanyanya gini, Bang Burhan, itu Haji Bolot, kata lo. Ibu-ibu. Mulai lagi. Ibu-ibu makan pecel ayam saya di depan Indomaret. Nanya sama saya lagi makan, dia diri baru beli. Bang Burhan, itu Haji Bolot. Lu nanya tuh. Ibu, ya dengerin ngapa Pak RT? Hah, gila. Nih. Ibu-ibu. Nah. Ibu-ibu nanya sama saya. Bu. Iya dia nggak percaya kali. Mau kemana? Burhan ketemu ibu-ibu. Tadi, lantas ibu-ibu nanya, Han. Salah. La ilaha illallah. Orang-orang bilangin dia. Orang-orang mah kagak budek. Yang budek mah Pak RT apa? Ngapa jadi orang-orang yang dibilangin urusinnya kuping sendiri? Han. Han. Han, hantu gitu ya. Ini makasih orangnya. Iya dia nanya sama saya, mungkin dia nggak percaya. Masa ada apa bolot apa kata dia gitu. Kata lo. Ibu-ibu. Nah terus saya bilang sama dia. Iya. Saya bilang iya bu. Ibu-ibu nyaut, ibu-ibu nyautin. Saya. Pecah ada mulut gua dah. Saya nyautin kan ibu-ibu nanya. Kan ibu-ibu yang nanya. Ibu-ibu yang nanya sama saya. Ibu-ibu. Nih. Ibu-ibu nanya. Nama saya ibu-ibu. Kan nyautin ibu-ibu. Nanya ibu-ibu. Saya yang nyautin saya. Yang nyautin saya apa? Yang saya bilang, iya bu, itu Haji Bolot. Saya yang nyaut. Saya. Lu nyebudek sih. Kepala udah nut-nutan banget ini. Ibu-ibu ketemu lu. Iya. Jadi lu yang nanya kan harusnya mah. Lah ngapain saya yang nanya? Lah ibu-ibu yang nanya saya karena dia nggak tahu itu apa bolot apa bukan begitu. Soalnya Oh ibu-ibu yang nanya lu? Bukan. Oh bukan. Iya dia. Ah ibu-ibu nanya lu. Lah blong-blongan banget pala dah. Oh bukan ibu-ibu yang nanya. Bodoh amat mau siapa kek. Capek gue. Suara gue udah habis juga, besok masih main lagi. Ini kita bersyukur sama Dinas Pariwisata dan Kebudayaan bisa keliling Jakarta. Kalau kemarin kita di Jakarta Barat, sekarang di Jakarta Utara, besok kita ada di Jakarta Timur. Wah, ini namanya kita bisa menghidupkan musik kesenian tradisional Betawi. Iya nggak? Iya dong. Besok main lagi. Besok kita main lagi. Lu, Kita main besok. Lu, Kok saya sih? Maksudnya apaan sih? Lu main lagi nggak besok? Main. Gua Lah, tahu. Lah, gimana sih dia nyautnya ini dia? Ah. Ini permasalahan kampung kita. Besok apa ya, dari jam berapa sampai jam berapa? Besok, Besok. Besok kita acara biasa kayak begini. Ya, ketinggalan gua dateng lagi. Lah, kok ketinggalan? Gua besok ada di Net TV dulu. Net TV siaran langsung? Ya, enggak, bukan siaran langsung sampai jam 7. 7 malam. Iya. Terus nggak datang ke sono? Ya, mainnya jam berapa? Apa jam berapa? Mainnya. Ini ngapa jadi ngomongin panggilan di sini? Bukan, biar ketahuan nih, biar biar nyakin kalau gua nggak datang jangan marah. Ya. Nggak usah dikirimin bayaran gua. Kirimin kentut. Ini jadi susah banget nyari duit ya. Saya susah banget cari duit. Kagak dengar Pak Lurah, dia kata susah banget cari duit ya, di bang budak doang. Kita yang capek banget, malah semplang-emplangan, dia bayarnya mahal, 10 juta sendiri. Iya, kalau kita pikir. Tapi emang enak sih. Saya mah enak punya teman budek, main kayak gini bintang tamu, bayarannya 15 juta, kasih aja di 2 juta. Jadi 10 juta, Han, gua. Gua ada perjanjian, Han. Karena ada kwitansinya. Nggak kebagian dah gua dah. Budek giliran makan, dengar, jangan ngopi dengar, apalagi duit. Makanya, Han, Ngapa? Kita makanya namain anak, ya enggak? Biar jelek, yang penting rezekinya ada. Itu ngapa sih Bapak? Ketawa. Belah mana sih? Oh no. Ada budak. Orang tahunya di sana kemari-mari nyarinya. Ya bener banget budeknya dah, parah banget. Caranya orang wadon. Jadi kalau namain anak itu dengan nama jelek tapi membawa rezeki. Iya. Contohnya siapa? Model gua. Gua, lah, bawa rezekinya di mana? Namanya bolot, bolot ya. Ya, Bolot. bolot jelek dah tuh nama. Iya. Kalau orang Jawa bilang daki. Daki. Daki itu sama dengan kotoran, sama dengan sampah. Iya. Tapi sampah dimanfaatkan bisa menjadi duitan. Oh, bolot tuh. Iya. Artinya di mana? Bolot berapa huruf? 5. 5 huruf. BOLOT. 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 Batu 5 gua huruf. batu gua dako dacan, lu apa? Buset. Lu batu lu apa? Hebat banget batu lu bem bem. Jambu kelutuk. Sialan banget. Lah jambu gua dako banyak nih kata bem bem. Jadi nama bolot itu ada maknanya. Sama anaknya bolot. Bolot. Berapa huruf? 5. 5 huruf dibagi dengan 5 kata. Tiap huruf itu ada artinya. B-nya apa? B-nya itu banyak. B banyak. O-nya? O-nya itu order. Banyak order. L? L-nya lawak. Oh, iya. Banyak bener ya? Banyak order lawak. O-nya satu lagi? Orangnya. Iya. Nah, T-nya? Tenang aja coy. Ya bagaimana nggak mau tenang, emang dia mah karakternya budek. Orang ayang dia mah ayah baik begini juga jadi dia mah. Ya, model lu juga kan bagus sebenarnya lu. Nama saya ada maknanya. Burhan. Burhan. Dibagi dengan 2 kata. Asik. Burnya? Burnya itu burung. Burung terbang kemana-mana mencari makan ke kampung orang. Pas bener. Hannya? Hantu. Burung hantu berarti telepuk. Sering keluar malam kali. Bodoh amat. Udah jangan main singkatan. Asal kira kita jelek, asal kira dia enak. Dia mah enak banyak lawak, lah kita telepuk. Burung hantu mana mukanya ceper. Terakhir malu dipun beringin, puk. Puk, bocah iseng lari dah. Dia jadi takut amat bocah saya. Susah banget. Iya. Gue udah serak banget juga. Gua sebenarnya gua lawan tenang aja. An. Ah. Kalau ente mah tenang juga pantas, emang budek. Lah kalau saya kalau kagak teriak, buset setengah mampus. La ilaha illallah, nyari duit gini-gini amat ya, Lot, Lot. Iya kalau kita pikir ya. Mikir lagi, mikir lagi. Gue lagi nyari air mana yang penuh? Hah? Mau mau lo? Han? Nyari air bolot. Ya ilallah. Gue pengen minum, rasanya serak amat ini. Ya, apa? La ilaha illallah. Ah. Nah, ilah nggak nemu-nemu air. Ya. Nah, iya bukain sama teman makan saya sekte. Aduh. Punya teman PA. Bagaimana gak mau tinggal dikit, suruh buka dikeprak. Habis pada muncrat. Gua ngapa itu? Hujanan. Pokoknya gua kagak takut. Gua kagak takut. Ayo. Ayo. Kemana? Kita dulu. Ada apa sih nih? Gua kagak takut. Coy, udah jangan ribut, Pak. Malu. Bapak kehujanan, Pak. Bapak kehujanan. Jalan Palu PA kehujanan. Nah itu Pak RT, Pak. banyak tamu nih Pak RT. Hah? Banyak tamu. Gua kira lu Han gua siram. Wah, Pak RT. Gua. Gila lu. Anda yang sopan ya. Orang sopan apaan gua lewat guli-guli lain. Ini RT. RT, Pak. Gua tahu RT yang bilang cepedak siapa. Tapi bahasanya nggak boleh begitu dong. Ini basah nih diseguyur. Siapa yang nyiram? Dia. Kemari siram lagi. Ada nggak ada airnya? Nggak ada airnya. Hei. Gua RT di sini, lu harus hargain dong. Hargain. Iya. Hargain kira-kira berapa? Ya, ini emang doa nyangka cepedak apa? Pak RT udah hargain berapa? Assalamualaikum Pak RT. Hei, Ini Pak RT, saya mau laporan. ada apa nih? Saya mau laporan, saya. Iya. Saya mau laporan ini ulah Bang Topik buang sampah ke rumah saya sekagak ikhlas. Mau ngapa pakai? Ini yang nanya. Yang nanya ini, oi. Ini yang nanya. Urusan rumah tangga nggak usah pada. Kemari matanya kemari. Maaf. Ini bukannya rumah tangga, masalah sampah. Ngapa jadi bini dia dong dimek-mek? Masalah sampah katanya tadi dia tuh ngomong Pak Japar. Soalnya ngapain nih? Masalah sampah Pak RT. Sampah. Mau ngapain? Iya buset. Ya bini. Lah Pak RT apa gimana sih? Yang mana sih? Oh no. Coba ngomong yang tenang, ngomong yang tenang. Ini anak siapa ini? Ini anak Pak Taufik. Ini anak saya Pak. Oh, kok beda bapaknya? Tahu saya juga nafsu sama anak saya sih. Emangnya apa? Itu Matanya, ya ilah. Tolongin, tolongin, tolongin. Jadi lagak mulu ya tua-tua ya, ilah. Jaja Miharja, Jaja Miharja. Apaan tuh? Coba sini kita tenangin. Maaf, maaf, maaf. Bapak Topik alias Bapak TB. Iya, Ini juga Bapak Japra. Ini permasalahan sampah. masalah sampah ini Pak. Ngomongnya tenang aja, nggak usah Jangan pada emosi. ribut. Coba damiin. Damai, damai. Dami, Pak RT di sini Pak RT, biar ada klimaknya ini. Kita kalau sama tetangga nggak boleh saling bermusuhan. Yang musuhan siapa? Dia yang marah-marah sama gua orang kaya Han. Dia duluan nah. Dia. Buset. Hei, ini orang mau bisa jangan begini. Lah ini mana gua? Ah, lah pada PA kali ya. Jangan pada ribut nih RT gue ini. RT jablay lo. Sebentar, sebentar, sebentar. Anak gua main rejeng aja. Gue pisahin. Jangan Pisahin. Pisahin apa lu tekan begitu? Orang kalau misahin, sono neng lah. Ini orang digituin. Nggak boleh. Iya itu nggak boleh tuh. Udah begini ya, Pak TB. Iya. Ini masalah sampah, apalagi musim hujan Eh, gua begini. nggak level ambil lu kan sekretaris, gua pengen RT yang nengahin. RT-nya budek. Nggak bakal nyambung, yang ada perut lu ntar dibacok sama dia mau. Dikeluarin usus lu. Oh enggak. Mau dibelek begini. Ususnya diambil. Ususnya diambil, dibuang. Ah. Gede banget latah. Bagaimana ini, Pak RT? Ya, saya sih pesen begini. Musuh gue lu. Kita yang namanya hidup bertetangga harus saling menghargai, harus saling menghormati. Ini ulah dia juga ini, wakil. Ya, ini kan hal yang kecil, masalah sampah. Ya bukan kecil, tiap hari. Lah, tiap hari apaan gue? Enak aja. Ki gue udah bayar, RT RW gue udah bayar tuh sama sampah. Jangan. Nah, gue mau lempar kemana kek? Kurang ajar loh, nih gue lempar lu. Pisahin lagi nih, pisahin lagi nih. Ayo, pisahin lagi. Pisahin lagi. Pisahin lagi. Ayo, pisahin lagi. Bukannya Ayo. misahin nangkrep. Ayo lu mau kemana lu? Mana yang mau ditangkap? Tuh, tuh. Makanya nih, maaf nih, kita sesama warga sini antara tangga sama tangga. Iya, Pak RT, kasih tahu Pak RT. Harus masing-masing mempunyai pengertian. Buang sampah jangan sembarangan, apalagi ke rumah tetangga. Tuh, dengerin. Tuh, dia Pak RT. Udah lagi diomongin, tenang, jangan pada ribut, nggak bakal ada habis-habisnya kalau begini. Kurang ajar lama-lama lu. Hah? Hah? Lo, lo. Nggak bakal kelar-kelar kalau gua kayak gini. Bapak kita ketukar, bapak kita ketukar. Ini mau diselesain nggak masalahnya? Mau, Bang. Tenang dong. Kalau mau diselesain tenang. Ya kalau tenang nggak ada yang manggung, Bang, orang nggak ada yang ketawa. Bukan masalah nggak ketawa, ini permasalahan yang harus diselesaikan. Iya, Bang. Diam kamu. Oh, wah. Aduh. RT Lu muka ngapain bari-bari? Busuk. RT muka Udah. kayak gaang. Pak RT. Ini dia emang. Gimana nih? Udah, Pak RT. Dia ini terkenal musuh bebuyutan. Udah nggak ada bahasanya sekarang. Udah nggak ada Ada. zamannya. Ya, jangan saling bermusuhan. Kita harus bersatu. Nggak boleh saling gontok-gontokan. Ya, kita bertetangga itu harus sama-sama. Bener nggak, Pak RT? Bener kali mah. Ya. Kali. Saya pesan RT sekali PA lagi. juga lagi. Bener. Saya pesan sekali lagi, yang kaya kayak yang miskin kayak jangan buang sampah sembarangan. Makanya lagunya juga ada, gue udah bikin. Apaan? Nggak usah usaha sampai ke kota, di desa sudah sama aja. Meretak bangunan segala-gala rusak. Mari kita sama bekerja. Buang sampah jangan di jalan. Saya bakti tekad yang putih. Asik. Potang lancarkan, yang becek dirapiin. Mari kita kerjakan bersama. Gila lu. Lu yang PA. Iya. Sekarang keputusannya Bapak Japra sama Bapak TB Ya. berjabatan tangan Yaudah. bahwa kita harus damai. Kalau Hidup gitu, ini harus saling kalau menghormati. emang salah, harus saya saling minta maaf. menghargai. Hah? Ah, Tuh. sekali nyari gara-gara kan? Jangan begitu, biar gembel itu mesti salaman. Mau apa lu? Ini masih mau didamain nggak? Ya saya mau damai, Bang. Ayo. Cuman begini kata nih, saya mohon maaf juga. Lu juga mentang-mentang gua kaya, jangan teriak-teriak sama orang-orang, ngerangai orang supaya benci gua dia mah. Is, tuh. Tuh. Ini lebih nih ngomongnya. Lebih apaan mau mobil gua monyong? Ini orang buta, buta tuh. Terus kayak saya tak habis. Sialan. Udah nih, udah damai. Udah damai. Udah, PT. Ya. Ya. Saya pesan sekali lagi kepada semua masyarakat siapapun, contoh dong warga sini nih, nggak pernah buang sampah sembarangan, menjaga kebersihan sehingga kebersihan itu terjamin buat kita semua, karena kesehatan untuk kita. Amin. Ya. Iya, Nah, Bang. sekarang kalian udah damai, nggak perlu lagi ada ribut-ribut yang masalah kecil menjadi besar. Iya, Bener Pak. nggak? Iya, Pak. Ya. Nah, kalau gitu kita kasih tahu sama penonton sampai di sini perjumpaan kita. Karena waktunya lah yang memisahkan kita. Besok ada yang kerja, ada yang sekolah. Terima kasih udah bersama kami, bersama Dinas Pariwisata dan Kebudayaan dalam acara Festival Lenong Keliling. Pak Camat, terima kasih. Pak Lurah, Pak RW, Pak RT.